Weh, jauhan weh, belakangan weh. Wah ini dia nutupin nih. Tutupin berdiri. Udah tentu boy. Taruh bang. Ya. Di. Ya ada koneksi ini. Ada problem ya. Yang lag itu tadi tuh. Oh gitu ya. Yang mencet siapa tuh? Oh tadi pencet sih lah. Yang lag. Coba ke Jangan. udah bayar tuh 2.000 tiket tuh. Kebagian dari GPI. Ya, woi. Ya. Ambil. Weh, ambil. Lari. Sekarang yang ini nih, ayo. Aku udah nublok Kalian bajak sawahnya. Si gendut mah datang bajak sawah deh mah. Jalan gak udah kebanyak.